Hello guys, welcome back to my channel guys. So nandito tayo guys sa Kamay Botany Bay National Park. Sakto matingali ni. So guys, Sunday ni pangarina mo no, wala kayo'y parkinganan diri dool. So we just walked for another 10 minutes. Nakapark mi dito sa one of the road dito sa unahan. So kani guys, let's go sa Ilahang Beach. Bag-o ni siya diri no, wala pa ni sa una sa last na kung ari diri. I think ang akong kauban last time kay si Mami, Inday Ngabel, kani wala pa ni nga beach. So, let's go and have a look. I think they call this one Kamay Beach. Ayan guys, mag-careful tayo kasi may balas ang ilahang dalan. Ayan madalinas ba? Dali ra madalinas. So, let's go guys. Nindot kay ilahang mga beach diri no, kay naidaghan nga mga trees, mga kahoy. Ayan na ang ilahang beach Naidaghan po yung nangaligo pero hapon naman ipangari namo guys og makulimlim. Okay guys, nakabalik na ta dire sa taas na pud no. Ayan, may runabout na sila ngayon. Sa una wala pa. So bago ni nila gi-upgrade guys, naa na sila public toilets dire. Sa una wala na siya. And also daghan na nausob dire dapita pod. Daghan na pud sila kanang kaparkingan atong nalabyan ganiha katong daghan kayong mga auto nakaparking. Ayan guys, punta tayo doon sa Bear Island Fort. Kay nindot dito mag picture, nindot ang view ditong dapita. Guys, makita ninyo diha sa front na to on the right hand side na ay gamayng castle. Mura man na siya kanang lighthouse no. Kay naman ko ta sa mga head ba. Guys, makita ninyo kana. Botany Bay na siya guys. Botany Bay. Naanata diri sa Botany Bay. Doon sa airport. This is called La Perouse. Welcome to La Perouse. Ivy. Yeah. Say welcome to La Perouse. Welcome to La So guys, kanang diha sa atubangan, diha na maunay beach diha kana mao na diha nga tong giadtuan ganiha no, katong gilugsungan nato ganiha mao tong Kamay Beach. So padulong ta diri guys, moadto ta sa Bear Island Fort. Tanaw na to dito kay usahay daghan dito manginhas og kanang mangisda pod og daghan po'y magpa-picture ditong dapita guys. Mupusing ta dito dapita no. Kay nindot man gud ang view dito. And dire pagari na mo hapon so murag naay gamayng sunset ba. Unya nindot ang panahon kay dili kaayo init, nindot isuroy-suroy. So hopefully kanang island diha guys, pwede na mag tour cause usually sa weekends na sila special tour diha no, kanang island diha no. So hopefully na ay mag-tour diha kay mo tour ta guys. Pero I think there is a fee na siya entrance fee kung musulod ka ng island no, kasi it's very historical. So tanawa guys, daghan ay mga barge nga nilabay diri, daghan po'y mga eroplano nga nilabay tungod kay duol ta sa pantalan sa mga barge ug duol pud ta sa pantalan sa mga eroplano. Charot lang. Ayan guys, daghan mga tao. Okay guys, welcome to Bear Island. Bear Island guys, let's go. Oh, look at that guys. Oh, you can even go in that side over there. That's the Botany Bay on the other side. Oh, tanawa ang barge guys. Oh, they came from Botany Bay. Daghan mga cargo. Natingali diha nga akong LBC no, char. Tanawa guys, tanawa. People go there too, ma'am. People go there too. Daghan birds, basig daghan og isda ron. I've been here before. I'm not sure if you guys remember one of my video are taken from here. This is called Bear Island. Bear Island Fortification kana. That's Bear Island Fortification guys.
Pero kani, it's called Kamay Botany Bay National Park. Ayan. Look at that. Oh. Around Sydney, guys, there's a lot of like this in the headlands. Oh, daghan eroplano. Kay dool na ta sa airport. Naa sila'y barge. Kay dool ta sa Botany Bay. Botany Bay is in that area there. Ayan. Okay, let's go. Dili pwede drone diri, guys. Oh. Dili pwede drone. Bawal ang drone dito. Bawal din ang mga dogs. Ayan. Tanawa, guys, oh. Maybe some of you will remember one of my videos here. And I did live also. I can't remember how many years ago. Pero dugay na gid to siya nga video. Dire. Naay nag-fishing, oh. Oh, daghan eroplano, oh. Dalan ni sa mga eroplano ba? Tanawa ilahang kuan, oh. Ang ilang bridge, latay. Daga aeroplano, Jetstar. Oh. Naay nang isda. Sometimes, guys, they're doing some diving here. Wala nag-dive karon. It's high tide. Niabot na ang... Look at the birds. It's already in there. Nara, nilusot ra siya dito. Uy, daghan ba yakin hason diri, guys? Oh? Ang daghang crater. Can you see the crater, B? What? Crater. Daghang eroplano mula bay diri, guys, ay dool ra man gud ta sa airport. Okay. Pagbantay mo nga daw sa mapitikan tatagkuan diri. Nana sila kuha ng may sulod ilahang balde. Daghan mga tourist diri, guys. Sina sila sea urchin ug snails, oh. Sea urchin. Pwede, you can take sea urchin 10 per person o snail 20 per person. It's high tide man karon, guys. Oy, naay daghan nag-fishing ay. Oh. Time check, it's 3:30 in the afternoon. Ayan, guys, oh. Na sila dito. We came from that way. Look at that, guys. Nag-fishing sila. Oh, dire tanaw na to. Naabay nang inhas dire.